Let me give a charge this night. Hebrews chapter number 12, verse number 1. Therefore, since we are surrounded by such a great cloud of witnesses, let us throw off everything that hinders the sin and the sin that so easily entangles. And I think this is where I want to concentrate from. And let us run with perseverance the race marked out for us, fixing our eyes on Jesus, the pioneer and perfecter of faith. For the joy set before him, he endured the cross, scorning its shame, and sat down at the right hand of the throne of God. Consider him who endured such opposition from sinners, so that you will not grow weary and lose heart. Cela ungifundela ngesiZulu. Ngalokho ke nathi lokhu sinefu elingaka lawofakazi elisihaqileyo. Ngicela ubambe ukuthi apostle, they believe that the Hebrew was written by Apostle Paul, but whoever wrote it, let's not lose focus. So I want you to qala ubambe ukuthi uthi na njengalokhu na therefore nathi, yabona, usho ukuthi lento azoyikhuluma ngathi noma lento azoyikhuluma elandelayo, it applies to us. Are you with me, bazalwane? Sethi ke njengalokhu nathi sihaqiwe yifu lofakazi, kusho ukuthi lento yefu lofakazi, the crowd that are witnesses, what does it say in English? It says the cloud of witnesses. Yes, the cloud of witnesses, ifu lofakazi, is saying mayethi therefore even us, njengalokhu nathi saqiwe ifu lofakazi, kusho ukuthi lento azoyikhuluma noma lo muntu azokhuluma ngaye naye wayehaqiwe yifu lofakazi. Nikhona, bazalwane? So umbhalo wamaHebheru lana ufuna ukusifundisa ukuthi lento ezokhulunywa nathi ayizuqala ngathi. Nikhona, bazalwane? But it's something that happened, and we ought to look at that that happened so that nathi sizozithola sise kunqobeni kwalo wanqoba. I don't want to get ahead of myself, but I think I am establishing ukuthi you must pay attention. Mayesi therefore nathi sihaqwe yifu lofakazi, kusho ukuthi ukhona nabanye noma nomunye owake wahaqwa yifu lofakazi. Amen. Yes, mfundisi. Masilahle konke okusindayo nesono esithandela kangaka kithi. Umuntu olahaqwe yifu lofakazi wenza i-take action. Action wokuqala wenzayo ukulahla yonke into emsindayo. Ngicela ke ukunote lokho, akasho ukuthi into ekusindayo isono. Amen. So anything that depress you, anything that is hindering you, yonke into ewumthwalo kuwe, uthi yilahle. Amen, bazalwane. So kungenza ukuthi khona nezinto ezingezona isono nje per se, kodwa ezenza isisinde empilweni yakho. You can't even pray right ngoba uyasindela. Amen, bazalwane. Nikhona emthandazweni? Uthi lento ekwenze wangakwazi nje ukuthandaza, njengoba semthandazweni vele kugeleza inyembezi, uthi yenze njani leyo nto? Ilahle. Uthi ilahle. Wenze njani, bazalwane? Ilahle. Mayethi yilahle, usho ukuthi you have the power and the authority to throw it away. Ngamanye amazwi, into esindayo ayithathwa kuwe, kodwa uwe oyenzani? Bakhona abazalwane emthandazweni? Uma ulinde uNkulunkulu azothatha umthwalo, ucula iculo lomunye umculi elalithi susa lo mthwalo. Bakhono Abednego. Lalela, lowo mthwalo ke kususwe o-Abednego. Wena uwenza njani lowo mthwalo? Uyawulahla. Awulahla. Ingakho ethi nina nonke. Who's that writer? Nina nonke nikhathele. Nenisindwayo. Yenzani nini? Phonselani. Yenzani nini futhi, bazalwane? Lento yokuphonselani nokuthi lahlani, synonym leyo ngesiZulu. Amen. Ya, uthi njalo nina nonke nisindwayo nenikhatheleyo emthandazweni anizukususwa umthwalo. Kodwa nina nizofika niwenze njani? Amen. I don't know what is it that is a burden over your life. But God is showing you that the person who has authority to throw it off is you. It's you. Throw it off. Because you can never enjoy a relationship in prayer with God when you are still having imthwalo ekusindayo. Lahlani ke yonke into enisindayo. Yebo, mfundisi. Nesono esithandela kabi. Nesono esithandelayo. Anything that is entangling you to sin. Ilahle. Listen to this. Akusona isono osusenza. Ilese sisathandela. So ngaphambi kokuba kube isono ngokwenziwa, siqale sithandele. Ngamanye amazwi, the thoughts that comes that can lead you to sin, you have a responsibility to throw them off. Phela bangcwele bami, isona uqhamuka use siqale. There are things that when we think, they are leading us to sin. So he says you have power again, you have authority again to throw that off. Amen. Right, let's continue, say. That's not where my emphasis is tonight. Nesono esithandela kangaka sigijime ngokubekezela. Oh, okay, bazalwane. Masihaqwe yifu lofakazi, sine responsibility hayi kuphela yokulahla into ezisindayo, kodwa neyokugijima ngani, bazalwane? Ngokubekezela. Ngokubekezela. A race of a believer is not a one day race. Uhambo, a journey, uhambo lomuntu wokholo akulona uhambo losuku olulodwa. A journey of a believer is not a one day journey. Is a journey until Christ comes. Is a journey until you go to Christ. So either or, lokho kuzofika kuqala. It's either you go to Christ or Christ comes. Kuya ngokuthi yiphi kupho kuyofika kuwe kuqala. Thina nje esiyithandayo esinqenayo kuye emhlabathini soba umanyolo sashe enkosini soyilinda ibuye. Kuya ngokuthi ikona kuphike kuwo kufika kuqala. Kodwa uhambo lokholo alufikelwa i-expiry date, lude ngamanye amazwi. Lunjani, bazalwane? Ingakho mawuyikholwa elinokholo awukholwa ngama goosebumps, awukholwa ngama feelings, awukholwa ngama emotions. Ngoba ama feelings ayafika aphinda phele. Manje ngiphikisa phela, abazalwane, yini into eyenza umuntu athi bathandana, Oh, I can't breathe without breathing with your oxygen." After some time khona ozoba imbongolo. It's because ama feelings enza njani, bazalwane? So ukholo alunciki kuma feelings nama emotions. So uhambo ke lo muntu okholwayo aluhanjwa ngama goosebumps, "I feel like ukukhonza manje, uJesu muhle." Uhambo lwe-decision. Uhambo lwani? Umuntu wokholo is a decision maker. Listen to this. Mhla ungena kulento yokuba umzalwane, kuthiwa wena wakholwa ngenhliziyo, umuntu okholwa wavuma ngomlomo ukuthi uJesu uyinkosi, wathathani ngalelo langa? I-decision. So ke le ndlela owangena ngayo iyona ndlela ozoyimaintaina ngayo lento owangena kuyo. Ngesikhathi ungena kulento yensindiso, you made a decision of having faith, believing in God, confessing his lordship. That was a decision you took. So the journey of a believer is lived by the decision. Indoda iyakuphila ngezinqumo zayo. A journey of a believer iphilwa ngama nge-decision. Hayi, ukholo, you decide to have faith. You don't feel like having faith. You decide to have faith. Can I repeat what I just said? You decide to have faith. I have faith that this will happen. I decide to have faith. I don't feel like having faith. Ungezwa iculo leni lesiNgisi ethi "I feel like going on." Akufilwa la. Niyithanda ukucula into ey'ngekho. I feel like, asifili. We decide. I decide to go on. We decide. Hallelujah. Ngoba nakulempilo esikuyo yokholo sangena ngesinqumo. Hallelujah. So when you have decided therefore ukuba umuntu ophila ngokholo, to live by faith, the just shall live by faith. Akukho ukumthokozisa uNkulunkulu ngaphandle kokukholwa. You decide to have faith. You have faith when things are looking not good, when things are looking good, you just decide to have faith. So once you decide to have faith, kumele wazi ukuthi lolu hambo, ngoba ngithe lude bazalwane, luphilwa ngesinqumo. Sinqumo luphilwa lude, lude uhambo noKristu, lude uhambo lokholo, luphilwa ngesinqumo. Isinqumo senzani? Senza ukuthi uhambe unjani? Ngokubekezela. Ngokubekezela. Hambe ngokubekezela, hambe ngokubekezela. Hayi, la sihamba ngokubekezela okholweni. Ukholo bazalwane ukuthi une faith, Thembi, yokuthi le ntaba izonqukula. Ivela intaba ethi andinqukuleki, andizi, ndimile. You must decide to continue to have faith, ube nokubekezela ukuthi ngizokholwa ize iwe. Niyangizwa kodwa bazalwane bami? Niyangizwa kodwa bangcwele emthandazweni? Ya, ngizokholwa le ntaba izinqukuleke. Angithi izwi loNkulunkulu uthe if nginokukholwa, even if it's little as a mustard seed, I can speak to a mountain, ngithi nqukuleka phonse kolwandle. Intaba ngithi nqukuleka. Uyabona uma uphuma enkonzweni ugcwele ama goosebumps, nqukuleka phonse kolwandle, intaba ithi angiyindawo. In fact uyibona ngathi sezi-edekile, seziwu-5. Zivele zibe u-5 phambi kwakho. Nansi-ke into ezosiza umuntu ohaqwe yifu. Ungakhohlwa ukuthi khona abakubukayo, uhaqwe yifu lofakazi. Ngesikhathi inqaba ukunqukuleka intaba, wenzani? You ensure you persevere in faith. In faith you continue to believe ukuthi izonqukuleka. You continue to declare ukuthi izonqukuleka. You continue to take action against the mountain. Endurance, bazalwane bami. Kukhona abanye abanemthandazo abayibona ingaphendulwa, kanti bafundiswa ukuhamba ngokubekezela. Bekeze. Bafundiswa ukwenzani? Ukugijima ngokubekezela. Mtshele sitshela uwe lowo, ngoba uNkulunkulu usekubonile ukuthi lento ekuthiwa ukubekezela uzuyincome. Mina nje angikho patient shame bandla, ngicela uunderstand ukuthi angikho. Athi uNkulunkulu, "Okay, ngizokufundisa, ngizokufundisa." Uyabona nje, mina angikwazi shame, angiyibekezeleleki nje mina into. Yabona nje, into uma ingenzeki ngiyayiyeka. Athi uNkulunkulu, "Ngizokufundisa," ngoba kulolu hambo abantu abanqobayo abaphikelela ngokubekezela. Bazalwane bami, khona ezinye siyiyeka namhlanje, sithi soyibona kusasa, kodwa siyidubi, siyaqhubeka siyibekezelele nakusasa. Uhambo lwethu luhanjwa ngokubekezela. Ufuna ukusiza umuntu namhlanje emthandazweni, hanjwe uhambo lokukholwa, luphilwa ngokubekezela. Ye nonjabulo maye mhla uNkulunkulu eseqhumisa isiphethu, kuba ngathi akakaze kube dry. Mhla eqhumisa isiphethu, bafowethu, kuba ngathi asikaze sibe bikho isomiso. Mina uNkulunkulu uyangixaka, uyangidida, ngoba mhla eqhumisa isiphethu kugobhoza amanzi, kube ngathi uqamba amanga ukuthi kwake kwaba nesomiso la. Hayi, kanti uNkulunkulu besafuna ugijime, bekezela. Imagine if Isaac uhambe wayomba umthombo, ngesikhathi sokuqala beza bamlwisa, sephumile amanzi, wawugqiba wayeka, ngaba kafikanga kwiRehoboth. Kodwa Isaac ungathi uyalazi lolu daba ukuthi ngihaqwe yifu lofakazi. Mangimba namhlanje ngizogijima ngokubekezela, ngizophinde ngimbe nakusasa kube yi-Esek, ngiphinde ngimbe futhi ngakusasa until I find my Rehoboth. Hambo lokholo uphilwa ngokubekezela. We continue digging until we find our wells. In fact, it's not that he did not find a well from the first digging. Wamba, wamba, inhlabathi yamlalela, yavuma, yaqhumisa amanzi kuyiseason yefamine. Webazalwane bami, uke wamba intaba yanqukuleka, kodwa kwase kumele uthi uhambe ethafeni kanti usungena kwivalley. Phela yileyo nto eyenzeka ku-Isaac. Amanzi noma aphuma, kodwa kwavele kwafika abantu bazomlwisa. Bazalwane, have you ever had faith in God for a particular breakthrough when you thought you have it? Fika abantu bazokubangisa. Kwathi uma kufika abantu bezombangisa, kwamele aqhubeke akhumbule, sigijime ngokubekezela. Yes. Haleluya. Igijime ngokubekezela kuloncintisana esikumiselweyo, sibhekile kuJesu. Lalela ke, nansi into esisizayo. Yes sir. Sibhekile kuJesu, umqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu. Bafowethu, lalelani, iyodwa into esiza umuntu ukuthi aqhubeke agijime. No, akona ukubheka ama circumstances, akona ukubheka impendulo asinika kona noma impendulo enganginikanga. Into ezongenza ngikwazi ukugijima ngokubekezela ukuthi amehlo ami awekho. Ooh. Ooh. But ngibheke kuJesu, and isizathu ngibheke kuJesu, mamnqobo, ingoba yena, he's the author, he's a processor, he's a finisher of my faith. Now we're learning something here, that in this race, what will make us and sustain us gijima ngokubekezela, nento esenza singaphelelwa amandla masigijima ngokubekezela, ungabheka ama results esiwatholayo, ukubheka kuJesu. Because kuyenzeka ama results ebafowethu, mina ngazi ngani, mina kade ngaqala ukukholwa, kuyenzeka bafowethu ama results angabikho, kuthiwe kwazinto ziyenzeka. Nezakho izokwenzeka. Athi amahle athi sisho izinto engakabona ukuthi ngathi thula. Yini lento oyishoyo? Ungesabi nawe nakho ngithi kuphi kona? Cima, cula into engekho. Kuthule bazalwane uze ukuthi ngaze ngasogwadule. Let me close with these words, and I believe I have charged somebody. From November, I was hoping and praying and doing every bazalwane. I had faith. I was even speaking it. Boss will know. Calling me, I was like, "I'm gonna get a tenant upstairs." Blah blah blah. Ngiyibone ngivisionarize lento and bengibona izinto zami izoshesha nje zizolunga ngendlela engiyifuna ngayo building. Qede manje ukurenovate kanjani nje. Hey bazalwane benginama plan man. Hey benginama plan. Lapho ngimkhonza ngokukholeka uNkulunkulu. Lapho ngize ngiyinikelele. Ngiplanta ama seed. We nina nazi nini? Ukhona. Le ndlela yokhola inde. Inde. Lutho kwenzeka. Lutho kwenzeka. Ngithandaze ngiye ngithi ake ngiyeke ukucela manje angiye kwi Thanksgiving. Ngishone kwi Thanksgiving ngishaya iseed yakhona. Yabona ngishaya iseed yakhona ngithi nje yabona uNkulunkulu. Yabona makuthiwa umoya wami ngiyawuzwa kahle ngithi there is a miracle in this room. Uyabona makuthiwa grab yours mina ngigrabha le. Ngispecific ukuthi yiphi eyami miracle. Dolo lo. Just last week, this is what, March. I haven't got that breakthrough until now. Last week, when we had floods, imvula. Hey, boss angithumelela ivideo. Uyazi umfundisi uGagashe, he came. The whole floor, the one that I am having faith to have tenant and tenants are not coming, and God, why are you forsaking me? Why are you leaving me? I'm doing everything. Kholo, kholo. Angithumelela ivideo amanzi agcwele indlu yonke. Njengoba bekuney'mvula ey'nkulu eThekwini, the whole floor inethi. Ebusuku umoya ongcwele athi kimi, can you imagine if you had a tenant, you were going to pay for damages? And listen to me, the tenant that I want was specific, was someone who wants to store goods. So the Holy Spirit says to me, imagine, because these goods will be coming from overseas, you were going to be liable for paying for them. Ngimuzwa umoya ongcwele ngithinta ehlombe. Athi, I know better. Sometimes have faith in me because I know better. For the first time, I thank God for not answering me that prayer. I said, thank you, Lord. You are wise. Sigijima ngokubekezela. Sibhekile kuye because he knows better. Sibheke kuye. Engumqalisi nomphelelisi. Now imagine the debt ebengizongena kuyo la ngithi khona ngiyaphuma kuma debt concerning this building and stuff. And the Holy Spirit says, it's because I know better. And I had peace. I threw off everything that has been a burden. And I felt my freedom. And that's my testimony to tell you the truth that Jesus, wathi noma isiphambano siyihlazo, but he scorned it because he had freedom, knowing ukuthi after the cross there is salvation for many people. Kulelo hlano kulo khona into uNkulunkulu ayenzayo. Oh bazalwane, iso lakho limele libone manje, kodwa fanele ukufunda ukumbonga uNkulunkulu, ukumbongela iminyango ayivalayo. Tonight I'm here to tell you, fanele ukufunda ukumbonga uNkulunkulu, umbongela iminyango ayivalayo. Ngoba kuneminyango evalwa uNkulunkulu because he knows better. You may feel the pain mayeyivala. You may cry mayeyivala. Kuthi uJesu wakwakhala kwazi kwangathi ithukuthuku zegazi. So lento yokukhala uJesu uyayazi. Kodwa kuyenzeka ayivala ukhale athi, "But I know better." You have hope. Kunentokozo engiyibekeliwe. Ngale kwale bonga uNkulunkulu. Nangemthandazo obona ngithi akayiphendula wokumbonge nje, usuke umuthi, "Baba, ngiyabonga that you didn't answer me that prayer. I don't know why you didn't answer me that prayer. If it was my cross, it's fine. Angizukulinaka ihlazo laso. Ngoba kunentokozo enginesiqiniseko sokuthi ungibekele yona." Saqwe ifu lofakazi njengalowo Jesu ke. Naye ke ngesikhathi ethwala isiphambano engalinaki ihlazo laso, wayehaqwe yifu lofakazi. Kuthiwa babeqhamuka ngapha nangapha, ngisho sekusa isiphambano ngqo waba phakathi nendawo ukuze ahaqwe ofakazi. Hey bazalwane, naphansi lapha yakokugcwele ofakazi. Awusiyaye ephasikeni nje, nalapha phansi kwakugcwele ofakazi. Kodwa into eyamenza waya kwintokozo ayeyibekelwe ngaphambili ukuthi wathi mayihaqwe yifu lofakazi, wagijima irace yakhe ngokubekezela, wangalinaka ihlazo lesiphambano, amehlo akhe abakwi-prize that is before him of the salvation of many. When we run our race, our focus must be on Christ, the author and the finisher of our faith. I'm not saying the cross is easy, but I am saying you ungasithwala if you can focus on Jesus. I'm not saying it's going to be nice, but I'm saying you can walk. I'm saying you can run the race with perseverance if you can focus on Jesus. May our meeting be about focusing on Jesus. Shoramalia kada. May our meetings must be about focusing not on the things but on Jesus. Herabadaya kadaya. He knows. He knows best. He knows best. Ayiphila impilo yokukholwa ngathi uvakashile kuyo. Uyiphilo wazi ukuthi uma ngabe usazohlala emhlabeni another 30 years, uzobe usakholwa. Lokho kusho ukuthi inde le ndlela esihamba. Can we pray? Halimaya kadoya. Helimahaya. Kerimalahaya. Soridabaya. Kerimalaya kadoya. Heramadeya. Yebazalwane, uJesu uyanakekela futhi uyanaka. Yingakho our focus must be on him. Not any other but Jesus. Sibhekile kuye. Umqalisi nomphelelisi wokholo lwethu. I implore you. And when you come to church, may you not come to a job. Ah, no. May you come to a gathering of believers whose focus is Christ. Uma uzofocus ey'ntweni, uzoyithola usey'ntweni eziwrong. Uzoyithola wamukela o-Ishmayeli ngoba ujaha izinto. Hluleka ukulinda o-Isaac. Uzoyithola ulwa nabantu bekubangisa iEseki. Gcina ungafikanga kwiRehoboth. Focus on Jesus. Focus on Jesus. Somebody open your mouth to heavens. Begin to pray for your life. Focus on Jesus. Focus on Jesus. For the joy that was set before him. Yee. Wathwala isiphambano. Engalinaki ihlazo laso. Hey. We believe.